Hai, rimchaksoa gitalgipa vlog-ona. Ian da·al salgimikni bako ian ong·a. Istal mande ian chingade pringoni cha·engjok. Mi pring cha·engaha ian. Darangchiba ong·katja ian. Noktang jamtangon cha·enga. Ia angjongni nokosa cha·enga cha·ade. Ia, uko cha·gen anga. Iba cha·mitonde video ka·jok man·beka. Dakeming salgimikni bako maiko kam ka·genchim mesokanggen ne. Na·simangni donga ibo. Ian ong·a salgimikni kam. Gue a·kol chu·a. Neng·takna a·kol ge·sa chu·kugen angaba. Gong·e chu·engakonde. Ia, niat. Istal mande. Manijakode. Da·alde. Oi. Istal mande, da·alde. Kena. Tangka dongjaan, istal mande cha·na man·jaengjok. Gue a·kol chu·e roengjok. To neng·tako an·chingba cha·gen. Mo. Neng·tako cha·gen. Gue a·kol chu·na nangenga ia. Istal mande. Biap tariko nika suede. Da·o computer watatna am·enga. Manderangde jelma jelma istal mande cha·ba, an·chingde hajira ka·esa nok buringosa cha·soangjokmo. Istal mandean changgni ong·jok, da·si pring changsa, bini noko cha·a. Aro da·o changsa cha·gen.